Vicente, eres un gladiador. Y en la cancha solo hay dos opciones, vencer o caer. Desde los 15 años has peleado en esta batalla llamada fútbol. Entraste a Cerro Porteño como un joven con talento, con hambre, con ganas de conquistar el mundo, y al principio te miraban con asombro, pero cuando llegó el momento de la verdad, te dejaron de lado. No te dieron explicación, no te dieron oportunidades, te soltaron a la cancha sin espada ni escudo. Pero un gladiador no se lamenta, se levanta y sigue peleando. Con 16 años fuiste a libertad. Volviste a luchar, volviste a ganar un puesto, volviste a ser el que siempre fuiste, un guerrero que no teme el combate. Pero otra vez, cuando menos lo esperabas, te cortaron el camino. Te dejaron libre, como si no fueras suficiente. El débil llora, el gladiador sigue adelante. A los 17 llegaste a Tacuary, y esta vez la cancha te dio lo que merecías. Minutos, pelea, territorio. Te convertiste en un luchador de verdad. Pero cuando más alto estabas, la vida te puso dos pruebas duras en las rodillas. Muchos se habrían quedado ahí, pero tú no. Te levantaste, entrenaste en silencio y volviste más fuerte. Porque cuando el cuerpo duda, el alma del guerrero responde. Esto no es solo fútbol, es una batalla diaria por un sueño. ¿Cuántos se habrían rendido? Tú no. Hoy, a los 19, estás en Guaraní. Ya no eres un novato, ya no eres un niño que espera su momento. Eres un guerrero curtido por la batalla, por las cicatrices, por la lucha. Y aunque solo te dieron 80 minutos en 2 partidos, aunque te dejaron fuera en una derrota, sigues en pie, con la mirada fija, con los puños apretados. Y ahora, por fin, el grito del combate llega a tus oídos. Te daré la oportunidad. Aquí es donde los gladiadores muestran de qué están hechos. Aquí es donde dejas de ser un simple jugador y te conviertes en leyenda. No hay miedo, no hay dudas, no hay vuelta atrás. Cada balón que toques, que sea con el hambre de quien pelea por su vida. Cada carrera, que sea con la furia de quien no acepta la derrota. Cada minuto en la cancha, que sea con la sangre y el sudor de un gladiador que no teme al destino. No juegas solo por ti, juegas por los que te han apoyado en cada caída y en cada resurrección. Por mamá Mariela, por papá Vicente, por tu hermano Gabriel que sueña con seguir tu camino. Juegas por la historia que estás escribiendo. Entra a la cancha, Vicente, lucha, pelea, conquista, porque en el fútbol como en la guerra, los gladiadores no esperan. Los gladiadores vencen.